Prezidente Repúblika José Ramos Horta promulga ona lei Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, iha loron sesta-feira semana kotuk. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika, segunda-feira, loron 13 fulan Maiu, tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Estadu José Ramos Horta hateten, di'ak liu no fasil liután ba rai ida ne'ebé iha demokrasia, politizadu barak no ema hotu-hotu politiza, la'ós ida de'it, maibé buka sistema ne'ebé fasil, nune'e governu halo desizaun para rezolve blokeia sira para eleisaun ba Komisaun KAK ne'e maioria simples. Enkuantu Prezidente Repúblika konkorda ho desizaun governu nian, eleisaun ba Komisaun KAK presiza de'it maioria simples. Sesta-feira liubá ne'e karik. Oh, ya. Jadi Prezidente haree lei alterasaun ba KAK, ya, promulga tiha ona. Para eleisaun husi maioria simples, ya. Ya. Husi Prezidente nia haree vantajen husi lei ne'e? Di'ak liu, fasil liu, tanba ita iha rai ida ke demokrasia frájil, politizadu barak, ne'e hotu-hotu politiza, la'ós ida de'it, i ne'e normál, tentasaun ne'e normál, iha demokrasia nune'e duni. Entaun di'ak liu buka buat ne'ebé sistema ne'ebé fasil. Tanba ne'e mak governu halo desizaun para rezolve blokeiu sira-ne'e, halo emenda para eleisaun ba komisáriu KAK ne'e liuhusi maioria simples. Para ke mak tau fali be komplikasaun? Ha'u konkorda maioria simples. Atu eleje kargu seluk ruma ne'e, tenke buka konsensu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.